ibyabaye ku itariki nk'imisi ya siporo maze tukakugezaho namwe mu sportifu bayivutseho. Abo uyu munsi tugiye kubahera kuri Juan Laporta yavutse ku itariki nk'imwaka w'1962. Uyu munsi yujuje imyaka 50, akaba yaravukiye i Barcelona mu ntara ya Catalonia. Ni umunyapolitiki wahoze mu buyobozi bwa FC Barcelona. Uyu mugabo yabaye mu nteko nshinga amategeko y'intara ya Catalonia kuva 2010 kugeza 2012. Yayoboye Barcelona hagati ya 2003 kugera 2009. Yakoze agahigo kuko muri 2009 yatwaye ibikombe bitandatu. Ku buyobozi bwe FC Barcelona yatwaye ibikombe bitandukanye birimo La Liga enye 2004, 2005, 2005, 2006, 2008 na sezon 2009-2010. Yatwaye kandi igikombe cy'umwami kimwe 2008, 2009, ibikombe bitatu biruta ibindi kuri Espagne 2005, 2006 na 2009. Batwaye kandi UEFA Champions League ebyiri 2005, 2006, 2008 na 2009. Batwara n'igikombe kiruta ibindi i Burayi 2009 ndetse n'igikombe cy'isi cy'amaklabu kimwe cya 2009. Undi wavutse kuri itariki ni Leandro Daniel Paredes. Yavutse ku itariki nk'imwaka w'1994. Uyu munsi yujuje imyaka 28, akaba ari umusore w'umunyargentine ukina hagati muri Paris Saint-Germain yo mu Bufaransa ndetse n'ikipe y'igihugu Argentine. 2010 nibwo uyu musore yatangiye umupira w'amaguru muri Boca Juniors y'uwabo muri Argentine, atizwa muri Chievo na AS Roma zo mu Butaliyani. Gusa 2015 byarangiye Roma imuguze imutiza muri Empoli. 2017 agurwa na Zenit St Petersburg yo mu Burusiya, ari nayo yavuyemo 2019 aza muri Paris Saint-Germain. Muri Paris Saint-Germain amaze kuhakina imikino 39, amaze kubatsindira ibitego 2. Na ekipe y'igihugu Argentine yo amaze kuyikinira imikino 44, amaze kubatsindira ibitego 4. Undi wavutse kuri itariki ni Troy Deeney. Yavutse ku itariki nk'imwaka w'1988. Uyu munsi yujuje imyaka 34. Uyu ni umusore w'umwongereza ukina nka rutahizamu wa Birmingham City, ikipe yagiye mavuye muri Watford yarabereye kapiteni. Yatangira umupira w'amaguru muri Warsaw 2006, amaramo imyaka 4 maze ajya muri Watford yari mu cyiciro cya kabiri ndetse ayifasha kuzamuka muri 2014. Troy Deeney yavuye muri Watford amaze kuhakina imikino 389, yabatsindiye ibitego 131. Naho muri Birmingham City yagiyemo mu mwaka ushize amaze kwakina imikino 21, amaze kubatsindira ibitego 4. Undi wavutse kuri itariki ntapfa gusiga ni Kim Little. Yavutse ku itariki nk'imwaka w'1990. Uyu munsi yujuje imyaka 32. Uyu yahoze ari kapiteni w'ikipe ya Arsenal y'abagore, gusa kuri ubu akinira ikipe yitwa All Lane, ikipe ibarizwa muri Washington. Uyu kandi ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu ya Scotland, anabereye kapitene wungirije. Uyu mukobwa yatangiye umupira w'amaguru 2006 mu ikipe ya Herbienne Ladies y'uwabo, ayivamo nyuma yo gutsinda ibitego 88 mu mikino 48. 2008 yerekeje muri Arsenal, ayikinira imyaka 5, ayitsinda ibitego 81 mu mikino 94, maze ayivamo aca muri City Lane na Melbourne City, agaruka muri Arsenal mu mwaka wa 2017. Iyi kipe ya Arsenal yahisemo kumutiza muri uyu mwaka wa 2022. Iyi kipe yamutijemo ntarayikinamo umukino n'umwe. Uyu mugore yatwaranye na Arsenal champion ebyiri ndetse muri 2016 yatwaye igihembo gitangwa na BBC gihabwa umukinnyi w'umugore wahize abandi mu Bwongereza. Ikipe y'igihugu ya Scotland yayikiniye kuva 2007, amaze kuyitsindira ibitego 59 mu mikino 140 amaze kuyikinira. Uyu mugore kandi yahagarariye ikipe y'igihugu y'ubwami bw'Ubwongereza mu mikino Olympique yabereye i Londres muri 2012. Twihuse reka tugere ku bihe by'ingenzi tutapfa kwirengagiza byana tariki nk'imu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Byo tubihera mu mwaka w'1950 ku itariki nk'iyi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatsinze Ubwongereza mu mikino y'igikombe cy'isi. Hari imbere y'abafana 10,151 bari kuri Estadio Independencia mu mujyi wa Belo Horizonte. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatsinze Ubwongereza igitego 1-0 cya Joe Cattjens, umusore wari ufite inkomoko muri Haiti. Iyi Leta Zunze Ubumwe za Amerika byayitwaye imyaka 44 ngo yongere kubona intsinzi mu gikombe cy'isi. 1958 ku itariki nk'iyi, Brazil yegukanye igikombe cy'isi. Hari ku nshuro ya 6 igikombe cy'isi gikinwa, kikaba cyari cyabereye muri Sweden.
hari imbere y'abafana 49,737 bari kuri Rasunda Stadium. Brazil yanyagiye Sweden 5-2. Brazil yari yageze ku mukino wa nyuma itsinze Ubufaransa ibutsinze 5-2, mu gihe Sweden yatsinze Ubudage bw'uburengerazuba 3-1. Igihumbi magana cyenda 1986 ku itariki nk'iya Argentine yatwaye igikombe cy'isi itsinze Ubudage bw'uburengerazuba 3-2. Argentine yari yageze ku mukino wa nyuma isezereye Ububirigi ku 2-0, byose byatsinzwe na Maradona, mu gihe Ubudage bw'uburengerazuba bwari bwasezereye Ubufaransa ku 2-0. Naho 2008 ku itariki nk'iyi igitego cya Torres cyahesheje Espagne igikombe cy'Uburayi. Hari imbere y'abafana 51,428 bari kuri Ernest Happel Stadion mu mujyi wa Vienna muri Autriche. Espagne yatsinze Ubudage igitego 1-0 cyatsinzwe na Fernando Torres ku munota 33. Ubudage ibyo byari bike mu byananze itariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi. Giye gutegura nkana bikugezaho ndi Esther Fifi Uwizera.